Ya, kondisi skrunya ya ini nah ini kan banyak baret-baretnya, banyak banget baret-baretnya. Nah ini terus yang ini kemakan, ini atas ini kemakan sampai gosong, untung nggak macet. Nah, ini gosong. Ini baret-baret mungkin karena protolannya bearing itu pak, serpian-serpiannya bearing. Nah ini seperti ini juga banyak sekali lukanya, ini luka dalam ini pak. Ini ya skrunya seperti ini keadaannya. Ini juga kemakan, jadi ini nih ada sisanya dikit tuh, tajam.